efek jelas, sebaiknya orang soleh tokohnya itu nggak boleh nyolati. Yang nyolati yang orang biasa. Mau guguro kewajiban nak wong Islam kudu nopo? Bagaimanapun dia kan orang nopo? Islam. Tapi kalau Muhammad bin Munkadir tetap menyolati, padahal dia tokoh. Ketika ditanya, kenapa anda nyolati orang itu? Jadi ini astahi minallah. Saya itu malu dengan Allah, karena mengira dia tidak bisa mengampuni orang yang dosanya besar. Jangan-jangan ampunan Allah yang luas itu dibanding salahnya dia itu tidak ada apa-apanya. Kalau saya tidak nyolati, seakan-akan mengatakan ampunannya Allah tidak cukup untuk mengampuni dia. Jadi aku nyolati dia, ini urusannya aku isin biar pengeran. Ya sudah, akhirnya dia nyolati. Saya ini cara fikih. Sampai yang sering dengar fikih kan gini. Misalnya ada orang maling pertama kan diketok tangan kanan. Kalau maling lagi kaki kiri. Ya. Maling lagi tangan kiri. Maling lagi kaki kanan kan diketok apa? Selang-seling. Nah itu debat. Jadi lucu debatnya Abu Bakar sama Sayyidina Ali. Kalau menurut Anda diketok dari mana? Yang masyhur kan dari pagelangan. Dari Sayyidina Ali orang. Dirjine ae diketok sebagian, tapi aja kabeh. Sayyidina Ali yo lucu wong iki. Menjen lucu masyhur. Orang alim yang punya jiwa du'aba itu Sayyidina Ali. Sehingga ketika jadi kandidat khalifah, komentarnya Sayyidina Umar, dia itu alim-alimnya sahabat, tapi fihi du'aba. Mari nak omong ras serius. Tapi nak masuk akal ini alasan. Ketika digugat terus, dia alasan masuk akal. Lah iya, nak pertama diketok tangane kanan sak napa pergelangan. Terus engko entek diketok kabeh. Mulai muni istahyi, kalau ngapal takbir. Inni astahyi minallah. Ayyada ar-rajul la yastanji. Aku iku sok ben isin be pangeran. Ngembarno wong ra iso istinja. Terus dia nak salat iku piye? Sing nyawi iku sapa? Itu wong nak wali tenan seperti itu. Wong wajib salat. Carane saya salat kudu cawi istinja. Lan apa ketoki kabeh istinja. Rubah. Dulu kayak permanen menjadi keputusan bareng saya finali guys statement. Uang wajib istinja. Nah besok, karena mau ketok kabeh terus mau sisakno driji-driji loro tapi ora ben kena go cawi. Mulane wong alim wis alim terus terus. Jadi wong saya finali gak alim tenan. Ya tapi ya guyon den. Gawene cara guyon kene cara Mustofa bantahan mek kula. Petoki kabeh suwan wong benggane maling. Ya kok cawiki kowe aku. Gawakane kira-kira iku niku cara guyon niku. Ya ketoki kabeh sampe ya kok cawiki. Lah ilmu itu seperti itu. Kula niku termasuk anak muda yang paling banyak ikhtilafatus sahabat. Di debat sahabat itu kula di sejarah mulai Abu Bakar, Umar. Karena kelihatan kualitas perdebatan itu. Meskipun kita tetap yakin Abu Bakar alim, Umar alim, tapi cara pandang itu ya sama-sama mutu karena itu tadi dari orang-orang pilihan. Ora koyo kowe ngaji ra iso kotoke ra karuan. Ilmu kondi ngono, jan kira tau ngaji. Ngaji takrib kek geger mereka ora. Padha-padha masuk akal. Kowe iso ngebarno wong tanpa iso istinja. Padahal istinja kebutuhane iso. Akhirnya Sayyidina Ali tetap berpendapat, pokoknya ketoki drijine loro tatal lunas, pokoknya barno sebagian dan juga apa? Masuk akal. Ya macam-macam pendapat. Makanya dulu ulama nak guyon gejolokan itu, ya masuk akal. Ya gejolokan itu lucu-lucu di sini. Karena mereka bacanya banyak, itu tadi. Banyak sahabat ketika Mekah dimenangkan itu usul. Sayyidina Umar termasuk yang usul. Abu Darda disurati. Terus sinten sing terkenal Salman Al-Farisi disurati. Sekarang Mekah sudah kita kuasai. Mbok ya, kamu ke Mekah, Anda bisa itikaf, bisa sholat dan sholat di Mekah seperti 1000 sholat di luar Mekah. Tapi jari Abu Darda nyurati Sayyidina Umar. Kowe kok aneh. Paling aku nak nang Mekah mau iso itikaf, iso tawaf. Tapi kalau di luar Mekah menyebarkan Islam, akhirnya Abu Darda hijrah ke Palestina. Salman Al-Farisi ya ke Israel sana ke Palestina. Akhirnya nyebar Islam dugi Cina. Sebagian sahabat malah dugi putih Cina. Karena menganggap mereka enggak rela kalau ada bumi Allah yang ora disebari sujud. Tapi orang sahabat yang melihat Mekah pun harus hidup. Ya sudah, akhirnya orang yang berpendapat Mekah hidup, Mekah orang yang berpendapat harus menyebarkan
Islam. Mulane kok kowe ora kaji ku wis bener. Selain ra kelar, biar bumi Jawa ada yang sujud. Mulane kula ora mara Mekah, cukup ning Indonesia. Ayo bener nak menoke wali, paham nggih. Sementing nak takoki pangeran dia alasan. Mosok ora kaji. Alasan pertama jelas Gusti. Enggak mampu nih maksudnya. Alasan kedua sing nyujudi Mekah pun anak kampung kula niku jarang. Pun iki mawon kula rumah. Nah, itu bagus. Kaya Abi Darda kon Mekah ra gelem malah pindah teng iki. Teng Palestina. Ya macam-macam soal. Ya padha-padha masuk akal. Ya mulane kula suwun nggih wau nggih. Ya macam-macam lah kula suwun kados Firaun iku dunyane haram, nyatane nglahirno bojo sing salihah, anak sing salihah. Mergo ketika tiyang nik saleh salihah niku donya sing dipangan menjadi halal. Mergo orientasine tetep ilallah wa fillah. Tetep orientasine niku fillah. Padha-padha demi napa? Demi napa? Pengira. Tapi nak tiyang wis bejat mbok mangan barang halal lah dadine. Dadine ya haram. Mergo orientasine niku ikrab mengo saking napa? Mengo saking napa? Pun geleng-geleng dadi wis pokoke ngoten niku. Walamma balagha asyuddahu tubdi waqalatum ra'ati fir'auna qurratu liya fabas surat disebut ini wa asbaha fuadu ummi Musa wa asbahalan dadi apa fuadu ummi Musa apa atine Nabi Musa lama amilat atine ibuke Nabi Musa lama amilat alimat semangsane ngerti sapa ummi Musa bil tiqatihi kelawan ketemune Musa maksudnya ditemuk Firaun farihon iku sing kosong, maksudnya kosong iling-ilingan mimma sing perkara siwau kang salane Musa. Dadi ditenggelamno iku ben ra kecekel Firaun, malah sing nemu Firaun. Firaun iku niat mateni bayi Bani Israil. Malah sing lakone di rumah. Nah iya sing ora calon pengrusak dipateni, sing jan sok ben ngrusak Firaun malah di rumah. Nah iya. Wale wong kadang ngono sing bojo maslahat dipegat, sing dadi bencana malah dikawin. Ya aja nasib elek. Mergawe sing mestine barokah ditinggalno, sing spekulasi mari bangkrut dilakoni. Ya pancen bakat marat ngene iku wis ora kena di. Ya terang ngono. Wis bakat berarti bakat apa? Ya bakat marat sekarang terus ngono wae wis bakat. Ini sedene kelakuan mukhaffafatun minasaki lawas muati simi ini mahdhufun bin buang. Ai inna tegese sak temene Ummi Musa iku kadet meh sapa Ummi Musa latu. Iku yektine ngetokno sapa Ummi Musa bihi kelawan Musa. Ai bi anau tegese kelan sak temene Musa iku ibnuha iku anake dekne. Dadi meh dekne ngaku niku anak kula. Lawala arabatna umpama ora ngunci ingsun ala qalbiha. Ing atase atine sinten Ummi Musa bisa beri kelan sabar. Sakan nahu tegese nangno ingsun hu ing fuada hu ing qalbiha nggih hu ing qalbiha hu ing niku lho ala qalbiha niku atine tak tenangno litaku supaya ana sapa Ummi Musa iku minal mukminina setengah saking wong mukmin al musaddiqina tegese wong sing bener kabeh diwakilai kelan janjine Allah wajah laula tijabe laula iku dalan nunjukna ali ngatasi jawab apa ma perkara qoblau kang sedurunge laula niki kula pun janji nggih kula niku kan gek Selasa bulan yang lalu niku khatam hikam. Terus kula mulang hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki mergi cara ulama tambah kata tambah napa saya. Jadi ra usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khatam. Sing ngaji mbok paham ora ya ora roh. Sing ra ngaji kok ora roh padha ora roe sing penting ditampa napa pangeran ngoten mawon. Terus kula gadah azam semoga itu ngoten mawon iki nek donga ya ora usah tenanan ya apik ora ya apik. Kok pangeran mesti napa pirsa. Jadi tenanan ku ikhlase nek donga ora usah tenanan sing tenanan kok. Iki cara hikam itu termasuk ngeten. Hikam itu yang ngarang hikam itu jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari, ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini muridnya Abdul Hasan napa? Asy'ari. Kula niku sinau hikam mulai riyen nih, mun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering mau hikam.
Jadi hikam termasuk madzhab ngeten. Tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid yo aja nut iku wali. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kula nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kula umroh malih tahun kemarin, baru ruwah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng Multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga kok pisan tok, anggere donga neh. Lho pengiran ije eling kok tak eling. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu itu man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok boleh eling. Dadi kula anggere ning arep Multazam pe donga. Lho donga aku wingi pengiran ije eling. Ya wis kasih donga. Gua anggere ape dongane, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape dongane. Kan jeeling kok. Yo. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca selawat, maca Quran. Anggere donga seling to Gusti ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula cuma pancen hikam ada ngoten. Wa inna ma yunabbahu asnadin elingno sapa man wong ya juzu kang wa oleh ali ngatasi man apa alif fal ali sing oleh mbok elingno dat sing kemungkinan ora tau lali kok amen mbok eling wingi mbok omongi saiki mbok omong lho cara kowe diutan ditagih terus iso eling iso eling dadi hikame madzhabe unik ya tapi udekne wali ya tetep napa wali wis keliru tetep wali. Nah, tapi nak rawali itu bener wae tetep rawali wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe-gawe. Iki kula sering diprotes bilang, "Gus, ora tau ora jenengan donga." Jare sapa ora donga, wingi sedungo. Kok ora donga nah, jeling. Kadang kula yang ngrasa dosa, tapi piye kadang teng ati ngoten ya akhire ya ora. Pokoknya aku nggak pengen dungo ya dungo, pengen ora ya ora. Pas dungo ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener, jadi pas dungo ya bener, pas ora ya. Tapi itu memang sebagian madzhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus dungo, semuanya dungo sampai dungo, semuanya dungo. Biar kita gak ada sanad. Madhab yang diakui termasuk Thariqah Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah, Qadiriyah, atau Syadziliyah. Syadziliyah itu di hikam nih, bang, mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi, muridnya Abil Hasan Asy-Syadzili. Sehingga orang tahu madhab Syadziliyah ya lewat kitab nopo. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab nopo hikam. Sampai diarani hikam atau iya. Madhabnya nopo atau iya, atau iya itu mana nih? Sing aran nopo Ibnu atau iya disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet gitu. Ya wong waras ngoten. Misalnya orang waras begini, banyak wong waras itu beda beda waras punya. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh enggak? Enggak boleh. Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja akal. Mana aka antat da'iyya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh enggak? Boleh enggak sama siapa saja? Enggak boleh. Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh enggak? Enggak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja enggak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gedeng orang, wong ngono iku mesti su'ul khotimah. Lho sing menentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wonge ora oleh apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono maksudnya. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi. Dungo kok terus kaya sing mbok omongi wingi slah, iki urung lali kok sebule eling meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo wis ora asli, wong anut-anut kan mboten apa. Jadi ini kula waca kali mawon nggih, kenangan kula ben
Jadi kenangan kula napa makalah saking napa hikam. Nggih kula waca Arab ya mawon napa. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak maca malah bingung, biasa apalan maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimalil makhlukin afa yubihu laka antatta iya waswahu wa rabbul alamin. Di Allah ngarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing milike Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita tidak boleh misalnya maksudno tiyang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Allah. Kowe ora usah GR sampean mesti bener, iso wae mesti bener sampean salah. Kamu juga enggak usah merasa salah, iso wae saiki kira saleh sampean saleh. Ya sudah itu hak Allah, sudah ndak gitu. Ngendikane beliau ini Ilahi kullama akhrosoni lukmi antokoni karomuka. Gusti ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya antokoni karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jeneng. Itu perasaannya hikam. Misalnya sampean ngerasa disamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti kula nek eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nek eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lha iku dinut lah Gus ngono niku wis dinut. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Saya nek eling jembare rahmati Allah. Ya pantes mawon. Ilahi kullama akhrasani lumi antokoni karomuka. Wa kullama ayasatni ausofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan to peparinge jenengan. Terus beliau di sarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak, tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apik ada di wong apik piye, wong aku ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina. Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek. Tapi ketika Allah ngersakno dadi apik ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan jadi wali. Itu wakul lama ayasatnya ausofi. Ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya Allah jenengan. Jadi intinya kalau suwun khasnya madhab Sadili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya. Ini rumah Allah tenang. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita ada tumak ninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara mazhab Sadilah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat bersolat subuh. Matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan. Matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Kalau saya mikir buat ditompo ora eling terus. Nanti setelah zuhur ya begitu. Eling terus tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga mazhab Sadiliyah itu sampai mengatakan begini. Orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingnya Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur gak marah, mungkin duhurku salah terus berbadiah, orang sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah, saking syukur kula, iku duhur kula makome. Yang nanti iki duhur kula perkarane ngene kuwi dene kelakuane jek ngono. Karena ketika diberi pangeran ora marem. Kurang ya, tapi kurangnya niat elek. Kayak pangeran polisi, ngono pangeran ora nampa kurang ini, kurang pangeran ora diwatak ngoten. Enggak terlalu prosedur, berwong sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mek jenengan kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, jelamaan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut mazhab
Yang asoh kalau sujud itu harus tujuan. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup baduk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama iki masuk akal. Saiki nak diwalik. Ana Zaid yang muslim. Baduke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala. Hukume kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota pitu apa asal baduke nemplek? Mulane jare ulama sing kausani. Lah iya go murtad ora usah syarat kok nggo bener. Syarat. Lah iya sing digo murtad ora usah syarat kok sing sujud go pangeran. Syarat. Wis syarat. Nang ngono ora usah syarat anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Ya lalu ulama yo macam-macam. Mane kok jangan aku ilmune sakeh. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Apa kok ora roh? Itu kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut widoan kono katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah kita berpendapat ya seperti itu. Wa alam yes, ya mungkin naik HP, mungkin naik orang. Wa alam supaya dungo supaya HP. Tapi kan kita tidak satu arah karena ngendikan ya seperti gejolokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel kejabut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima. Gak iso Israel. Aku kekasih pengira. Mosok dipateni. Hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ono kekasih mateni kekasih. Mesti keliru perintahmu Israel. Semene ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep pateni. Cara Israel wis menarik. Akhirnya balik teng pangeran Gusti amartani ila abdin la yuridul mauta wa yaqulu hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ya Allah, engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang, masa ada kekasih membunuh kekasihnya. Cara Israel masuk akal, bisa mikir juga Israel. Cara dene masuk akal. Jawab Allah ini. Qul lahu jadi, katakan pada Ibrahim, hal ra'aital khalil yakrahu ayyal khalilah. Ibrahim kandhani, ana tak kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih. Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu kekasih. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang enggak siap ketemu kekasih? Jadi Malik Israel marahnya Ibrahim. Kata Allah, enggak ada kekasih yang benci ketemu kekasih. Oh ya mati saya kira. Itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama kayak logika Ibrahim itu masuk. Tapi ketika Allah ngendikan, ono tak kekasih ra siap ketemu kekasih. Nah kitab Mahali itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang tidak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab khilafah, kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Dikatus Habib Zain Samangke, semua ulama itu rujukannya kitab Mahali. Ya karena tadi yang tidak ada nas ya, saya ulang lagi, yang tidak ada apa? Nas itu ada sekian pilihan kaum. Ya sama-sama masuk akal. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan. Ke wanita ke jenazah guri. Nak kemen takobal wa minna minkum takobal. Ya Karim pasti dak kepo Kiai Sabrem. Jenazah gitu apa? Tapi saya sekarang mulai curiga dengan di Arab Saudi karena tetap ada sholat gaib tapi mayatnya sudah enggak di depannya sudah. Sekolah menangi rian dan buku-buku mayat itu di. Tapi itu mungkin karena teknis ya, karena yang mati terlalu banyak dan sering. Musim baju tok umbiro wae keselen bekokno. Di Pulau Suwon iki taniati hataman hikam. Wae kula ndonga jenengan amin, kula ndonga nggih sing normal-normal mawon wis. Ndonga pokoke dalam ngaji niki ngikuti jejak para ulama dulu. Al-Fatihah. Surah Al-Mustaqim.
maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah lakal hamdu la ilaha illa anta al-hanan al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Anta sholli ala habibika Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa ala najika Musa sofika. Wa man asyatu ghiratan fika sikina wa sholli ala anbiya'ika wa rusulika wa ala alihim at-tayyibin at-tahirin wa ashabihim ya Allah. Allahumma ya Allah inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal 'afata fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah adzikna halawata bi afika wa halawata ya Allah. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim wa'fu 'anna ya Allah. Ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa nurus samawati wal ardi ya Allah. Fa'atina ya wa nuran namshi bihi. Allahumma atina nuran namshi bihi. Allahumma atina nuran namshi bihi. Akhrijna ya Allah min dhulumatis syakki ya Allah ila yakini kafalaika wa khifrika hatta nahya ya Allah ala bayyinatin minka wa nurin minka. Allahumma ahyina ya Allah bi bayyinatin minka wa nurin minka ya Allah. Ahyina ya Allah bi bayyinatin minka wa nurin minka ya Allah ya haqqu ya mubin anta samadu anta qadir. Faqimna ya Allah fi hadhihi darbi syurika ya Allah wa 'alal firas ma'ibadika sholihin ilaika wa fika. Firroma'ana ilaika ya wa ma'umati habibika Muhammad wa marhamata habibika Muhammad wa matajawaz almati habibika Muhammad wa ma'asimata habibika wa asli'ina mangkani ya Allah fi biqa'il ardi ya Allah Rabbi baduka fi atrafil ardi farhamhum ya Allah wansurhum ya Allah wa marhamhum wansurhum ala adai wa farris karbahum waqti hawaijah. Innahum ya wa abaduka wa sabbahuka wa hamdaduka wa amanu ya wa bihabibika Muhammad imanan yaqinan wa imanan waj'alhum ikhwani fika wa la fika ya Allah waj'al hayatana hayatan thayyibah wa mawtana ala dinika ya haqqu ya mubin ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.